بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа التفسير الميسر доьшуш схьадогӀуш дара вай. Тахана Сурату аль-Бакъара, Бакъара сурат долор ду вай. Суратул Бакъарати, Бакъара олуш долу сурат. Къуръан чуьра шолгӀа сурат ду иза, дуьххьалера сурат Фатихьа ду, шолгӀаниг Бакъара ду. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Къинхетамечу а, къинхетам бечу а АллахӀан цӀарца. Алиф лам мим. Заликал китабу, хӀара жайна, ла райба фихи, шен хьакъехь шеко йоцу, хӀудан лил муттакъин, Делах кхоьручарна нийса некъ бу. Аллазина юъминуна бил гӀайби, къайладинчух тешаш а, ва юкъимуна ас-салата, ламаз деш а, ва мимма разакънахум юнфикъун, оха шайна деллачу ризкъанах харж еш болу. Валлазина юъминуна бима унзила илайка, хьоьга доссийначух тешна а, ва ма унзила мин къаблика, хьо вале хьалха диссийначу жайнашах тешна а, ва бил ахирати хӀум юкъинун, чӀогӀа а тешаш, эхартах тешна а болу. Улаика Ӏала хӀудан мин раббихим, ткъа уьш шайн Делера нийсачу новкъахь бу. Ва улаика хӀумул муфлихьун, декъала хилларш бу уьш. Алиф лам мим. ХӀазихил хьуруфу, алиф лам мим бохуш долу элпаш, ва гӀайруха минал хьуруфил мукъаттаӀати, кхидолу къаьст-къаьстина долу элпаш а, фи аваили сури, сураташийн юьхьигашкахь догӀуш долу. Аллаху аӀламу, АллахӀан дика хаьа-кх, бимурадихи минхӀа, царех шена луург хӀун ду. Ва фихӀа ишаратун, оцу алиф лам мим бохуш долчу къаьст-къаьстинчу элпаша, иштта кхидолу сураташ юьххьехь догӀуш долу къаьст-къаьстина элпаш дуй, цара гойтуш ду ила иӀджазил Къуръани, Къуръан муӀджазат хилар. Къуръан муӀджазат хилар. ХӀунда аьлча маьӀна ма ца хаьа церан. Аллаху аӀламу бимурадихи минхӀа олий Ӏаддуьтуш ду уьш. Ӏаьрбийн маттахь ма ду уьш. Ӏаьрбойн элпашх элпаш ду уьш. ХӀетте а маьӀна ца хаьа церан. Ва фихӀа ишаратун, цу элпаша гойтуш ду, ила иӀджазил Къуръани, Къуръан муӀджазат хилар. Факъад вакъаӀа бихӀи тахьаддил мушрикин. Оцу элпашкахула элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мушрик нахе кхайкхам бина. ФаӀаджазу Ӏан муӀарадатихӀи, ткъа уьш кӀела а бисна, цуьнан я цхьа а дуьхьало йоцуш. ФаӀаджазу, уьш кӀел бисна, Ӏан муӀарадатихӀи, цо шайга бинчу кхайкхаман я дуьхьало йоцуш. Ва хӀува, ткъа и Къуръан, иза мураккабун мин хӀазихӀил хьуруф, цхьаьнатоьхна ду оцу элпашх, аллати татакаввану минхӀа лугӀатул Ӏараби, Ӏаьрбийн маттах лаьтташ долу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхайкхам бина-кх цаьрга: «ХӀа, аш шаьш оццул говза нах ду бахахь, шаьш маттана чӀогӀа кӀорге а ду бахахь, шайн балагӀат чӀогӀа, шайн фасахьат чӀогӀа аш ю бахахь. ХӀа, хӀара элпаш ду шуна. Ӏаьрбийн маттара элпаш ду уьш». Хьовсал, хӀун боху цара? Дийцал церан маьӀна, бийцал церан чулацам, Ӏаьрбойн элпаш ду шуна, Ӏаьрбойн дош ду шуна. Иштта кхайкхам бина мушрик нахе. ФаӀаджазу Ӏан муӀарадатихӀи, цунна я дуьхьало йоцуш, кӀел бисна уьш, ва хӀува мураккабун мин хӀазихӀил хьуруф, аллати татакаввану минхӀа лугӀатул Ӏараби, Ӏаьрбийн маттахь лелаш долчу элпашха хӀоьттина и доллушехьа а. Фадалла, билгал долу хьуна, билгал долу хьуна, Ӏаджзул Ӏараби, Ӏаьрбой кӀел бисина хилча, Ӏанил итьяни бимислихӀи, и санна дерг вовшах ца толуш, маӀа аннахӀум афсахьун наси, уггаре а маттана говза нах уьш хиллашехь, маттана оццул говза нах уьш хиллашехь, ишттаниг вовшах ца толуш, уьш кӀел бисина хиларо гойтуш ду хьуна, Ӏала аннал Къуръана мин ӀиндиллахӀи, Къуръан АллахӀан гергара деана хилар, ва лайса мин Ӏинди Мухьаммадин, Мухьаммада шегара вовшахтоьхна ца хилар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШолгӀа аят. Заликал китабу, хӀара жайна, ла райба фихӀи, шен хьакъехь шеко йоцу, хӀудан лил муттакъин, Делах кхоьручарна нийса некъ бу, нийса куьйгалла ду. Тафсир. Заликал Къуръану, хӀара Къуръан, хӀувал китабул Ӏазим, лераме жайна ду, аллази ла шакка, шеко а йоцуш долу, аннахӀу мин ӀиндиллахӀи, АллахӀан гергара деана хиларехь. Фала тартабу фихӀи, цуьнан хьакъехь шеконе ма гӀолаш. ЯнтафиӀу бихӀил муттакъун, муттакъунашна пайда бахьа шуна цо. الذين يخافون الله, АллахӀах кхоьруш болу а, ويتبعون أحكامه, цуьнан ахькамаш лардеш болу а. ذلك القرآن, и Къуръан, هو الكتاب العظيم, лераме жайна ду, الذي لا شك, шеко йоцуш долу, أنه من عند الله, АллахӀан гергара деана хиларехь. فلا ترتابوا فيه, цундела шеконе ма гӀолаш цунна хьакъехь. ينتفع به المتقون, пайде долуш ду шуна и муттакъунаш. Муьлш бу и муттакъунаш? الذين يخافون الله, АллахӀах кхоьруш берш бу, ويتبعون أحكامه, цуьнан хьукманаш лардеш берш, хьукманашна тӀаьхьабозуш берш бу. КхоалгӀа аят. Муьлш бу и муттакъунаш? الذين يؤمنون بالغيب, къайладинчух тешаш а, ويقيمون الصلاة, ламаз деш а, ومما رزقناهم ينفقون, оха шайна деллачу ризкъанах сагӀанаш луш берш бу, харж еш берш бу. Тафсир. وهم, оцу шолгӀачу аятехь бийцина болу Делах кхоьруш берш, الذين يصدقون بالغيب, къайладинчух тешаш берш бу, къайладинарг бакъдинарш бу. ХӀун ду и къайладинарг? الذي لا تدركه حواسهم, церан хӀума хаадалар меженаш тӀекхиа йиш йоцуш долу хӀума ду иза. ولا عقولهم وحدها, шаьш цхьа хьекъалш хьалаьцчи, хьекъалш тӀекхиа йиш йоцуш долу хӀуманаш ду и къайле. وهم الذين يصدقون, тешнарш бу уьш, тешшарш бу уьш, بالغيب, шайна гина доцчух. Шайна гина доцчух. الذي لا تدركه حواسهم, шайн хӀума хаадалар меженаш тӀекхиа йиш йоцуш долу. ولا عقولهم وحدها, шаьш хьалаьцча, шаьш хьекъалш тӀекхиа йиш йоцуш долу. ХӀунда аьлча, لأنه, и къайленаш, لا يعرف, йовза агӀо бац, إلا بوحي الله إلى رسله, АллахӀа шен элчанашка беш болчу хаамашкахула бен. مثل, масална аьлча, الملائكة, маликаш хилар, والجنة, ялсамани хилар, والنار, жоьжахати хилар, وغير ذلك مما أخبر الله به, иштта кхидолу АллахӀа Къуръан чохь вайна гина а доцуш, ду аьлла вайна дийцина долу хӀуманаш оцу юкъа догӀу, أو أخبر به رسوله, иштта цуьнан элчано ду аьлла дийцина долу къайлаха хӀуманаш оцу юкъа догӀу. Маликаш хилар вай мел ойла йичи мичара хуур дара? ТӀаккха ялсамани хилар адамаш мел ойла йичи мичара хуур дара? Жоьжахати адамаш мел ойла йичи хьекъалш тӀе муха кхуьур дара цунна? Сийлахь везачу АллахӀа шен элчанашка хаам бина, оцу хаамехула довза ца довзийтинехьара. КхидӀа, къайленах тешаш бу элира цо и муттакъин, шолгӀаниг хӀун дара цаьргахь дерг? ويقيمون الصلاة, ламазаш до цара. وهم يحافظون, цара лардо, على أداء الصلاة, ламаз дар, في مواقيتها, шай-шай хенашкахь деш, أداء صحيحا, нисса а деш, وفق ما شرع الله لنبيه محمد, АллахӀа шен пайхамарна Мухьаммадан тӀе ма-диллара, صلى الله عليه وسلم. КхоалгӀа сифат хӀун дара цаьргахь дерг? ومما رزقناهم ينفقون, оха шайна деллачу ризкъанах харж йо цара, элира, кхоалгӀа сифат ду и церан. ومما أعطيناهم من المال, оха шайна деллачу даьхнех, يخرجون صدقة أموالهم, шайн даьхнеш тӀера сагӀанаш ло цара. الواجبة, ваджиб дерг а, والمستحبة, суннат дерг а. СагӀа далар шина кепара ма ду, ваджиб дерг ду, мустахьаб дерг ду. Ваджиб долу сагӀанаш дӀало цара, Дала шайна беллачу бахаман тӀера. ТӀаккха суннат долу сагӀанаш ло цара. ДоьалгӀачу аятехь элира цо: والذين يؤمنون بما أنزل إليك, хьоьга доссийначух тешна а, وما أنزل من قبلك, хьо вале хьалха диссийначарех тешна а, وبالآخرة هم يوقنون, чӀогӀа а тешаш, эхартах а тешнарш бу уьш. Тафсир. والذين يصدقون, бакъдийриш бу уьш, тешаш берш бу уьш, بما أنزل إليك, хьоьга доссийначух, يا محمد, хӀай Мухьаммад, من القرآن, Къуръанах. والذين يصدقون, бакъдийраш бу уьш, بما أنزل إليك يا محمد, хӀай Мухьаммад, хьоьга доссийна долу, من القرآن, Къуръан. وبما أنزل إليك من الحكمة, иштта бакъдинарш бу уьш хьоьга доссийна долу, من الحكمة, хьикмат, وهي السنة, хьикмат аьлчахь дуьйцу дерг элчан суннат ду, صلى الله عليه وسلم. Иштта, وبكل ما أنزل من قبلك على الرسل من كتب, хьол хьалха хилла болчу элчанашна тӀе мел диссийначу жайнашх тешнарш бу уьш. كالتوراة, Тавратах а, والإنجيل, Инжилах а, وغيرهما, иштта кхидолчарех а. ويصدقون, бакъдийраш бу уьш, بدار الحياة بعد الموت, деллачул тӀаьхьа ден дийр долуш хилар. وما فيها من الحساب والجزاء, ден динчул тӀаьхьа оцу Ӏаламехь барт хаттар а, бекхам бар хирг хилар бакъдинарш бу уьш. وخص يوم الآخرة, эхарт де аьлла къастийна хьахийна цо, хӀунда? Цоккхахь وبالآخرة هم يوقنون аьлла, эхартах тешнаш бу уьш аьлла, эхартах тешар хьахийна оцу аятехь. И хӀунда хьахийна ду къастийна? وخص يوم الآخرة. Къаьсттина и эхарт де хьахийна кхузахь, хӀунда хьахийна хьуна аьлчи, لأن الإيمان به, оцу эхарте ийман диллар, من أعظم البواعث, уггаре а чӀогӀа бахьана долу дела, على فعل الطاعات, Далла муьтӀахь хиларшна стаг тӀетоттуш а, واجتناب المحرمات, хьарам долчу хӀуманашха стаг юхавоккхуш, ومحاسبة النفس, ша лелочунна ойла яр, хьесап дарна стаг тӀевуьгуш, хьажал, وخص يوم الآخرة, эхарт де къастийна хьахорца хӀокху аятехь. وخص يوم الآخرة, къаьсттина эхартах тешар аьлла, эхарт билгалдина, эхарт хьахийна оцу аятехь, хӀунда? لأن الإيمان به, оцу эхарте ийман диллар дуй, цунах тешар дуй, من أعظم البواعث, уггаре а доккха бахьана ду, уггаре а чӀогӀа тӀетоттуш долу хӀума ду, новкъа воккхуш долу хӀума ду, على فعل الطاعات, Далла Ӏамалш ярна а, واجتناب المحرمات, хьарам долчу хӀуманашха ларваларна а, ومحاسبة النفس, ша лелочунна хьесап дарна а. ТӀаьххьарлера аят: أولئك على هدى من ربهم, ткъа уьш шайн Делера нийса новкъахь бу, وأولئك هم المفلحون, декъала хилларш бу уьш. أصحاب هذه الصفات, оцу аяташкахь дийцина долу куцаш шайгахь долуш болу нах, على نور, нур тӀехь бу, وتوفيق, шайна тавфикъ делла а бу, من خالقهم, шаьш кхоьллина волчо а, وهاديهم, шаьш нисбина волчо а, على نور وتوفيق من خالقهم وهاديهم. Нур тӀехь бу уьш, тавфикъца а бу уьш, من خالقهم, шаьш кхоьллина волчуьнгара, وهاديهم, шаьш нийса новкъа нисбина волчуьнгара. وهم الفائزون, аьтту хилларш бу уьш. Аьтту хилларш бу уьш, الذين أدركوا ما طلبوا, шаьш лехначуьнга кхаьчна болу. ونجوا, кӀелхьарбевлларш бу уьш, من شر ما منه هربوا, шаьш цунах бойда долчух, яъни Ӏазапах, жоьжахати цӀарах. И сифаташ хӀунда лардина цара? Дела лардина, ялсамане кхачархьама а, Дела резавархьама а, жоьжахатех кӀелхьарбовлархьама а, цундела боху цо: وهم الفائزون الذين أدركوا ما طلبوا. Шаьш лаьхна долчу хӀумане а кхаьчна, аьтту хилларш бу хьуна уьш, ونجوا من شر ما منه هربوا. Шаьш цунах бевдда долу вон хӀума дуй, цунах кӀелхьарбевлларш бу уьш. КхидӀа боху: إن الذين كفروا، إن الذين كفروا. Делах ца тешначарех дерг аьлчи, سواء عليهم, бен дац хьуна царна, أأنذرتهم, хьо уьш ларбан гӀертахь а, أم لم تنذرهم, я ца гӀертахь а, لا يؤمنون, тешар болуш бац уьш. Тешар болуш бац уьш. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم. АллахӀа дӀакъевлина, мухӀар а тоьхна церан дегнаш а, хазарш а. وعلى أبصارهم غشاوة. Церан бӀаьргаш тӀехь дуьхьало ю, пардо ду. ولهم عذاب عظيم. Ткъа царна кечдина тӀех доккха Ӏазап ду. Ер ши аят керстанех хьокъехь ду. Керстанех куцаш дуьйцуш ду. Вай хӀокхул хьалха алиф лам мим аьлла, хӀара Бакъара сурат дӀадоладелчхьана дийцина долу, дешна долу пхи аят дуй. И пхи аят муъминех сифаташ дуьйцуш, Делах кхийринчунех, бусулбанех сифаташ дуьйцуш ду. ХӀара ши аят керстанех куцаш дуьйцуш ду. КхидӀа догӀуш долу аяташ дуй, уьш ша мунепакънех куцаш дуьйцуш ду. И мунепакънех куцаш дуьйцуш долу аяташ ша юха дарсехь деша дуьтур ду вай. Хьалхарчу аятехь элира цо: إن الذين كفروا, Делах ца тешначарех дерг аьлчи, سواء عليهم, бен дац хьуна царна, أأنذرتهم أم لم تنذرهم, хьо уьш ларбан гӀертахь а, ца гӀертахь а, لا يؤمنون, тешар бац уьш. Тафсир. إن الذين جحدوا, ца тешаш берш, ما أنزل إليك من ربك, хьан Дала хьоьга доссийначух, استكبارا, шайн кураллина а, وطغيانا, шайн зуламе хиларна а, لن يقع منهم الإيمان, ийман дуьллур дац хьуна цара. Ийман дуьллур дац хьуна цара. سواء, бен дац хьуна, أخوفتهم, ахь царна кхерамаш тийсичи а, وحذرتهم, хьо уьш ларбан гӀиртичи а, يا محمد, хӀай Мухьаммад, من عذاب الله, АллахӀан Ӏазапах, أم تركت ذلك, кхерамаш а ца туьйсуш, ларбан а ца гӀерташ, ахь уьш Ӏадбитчи а, уьш а ийман дуьллур долуш бац хьуна. ХӀунда? لإصرارهم, уьш лаьтташ болун дели, юха ца бовлу дагахь болун дели, على باطلهم, шайн харцонна тӀера. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم. АллахӀа дӀакъевлина, мухӀар а тоьхна церан дегнаш, хазарш а. وعلى أبصارهم غشاوة, церан бӀаьргаш тӀехь дуьхьало ю, пардо ду. ولهم عذاب عظيم, ткъа царна кечдина доккха Ӏазап ду. Тафсир. طبع الله على قلوب هؤلاء. АллахӀа мухӀар а тоьхна, дӀакъевлина оцеран дегнаш. وعلى سمعهم, иштта церан хазарш дӀакъевлина цо, мухӀар а тоьхна. وجعل على أبصارهم غطاء. Церан бӀаьргаш дуьхьала пардо хӀоттийна цо. ХӀунда? بسبب كفرهم, цара керстанал дар бахьана долуш. وعنادهم, уьш дуьхьал бовлар бахьана долуш. من بعد ما تبين لهم الحق, бакъо шайна евзинчул тӀаьхьа. فلم يوفقهم للهدى. Царна, цара и хӀумаш лелор бахьана долуш тавфикъ ца делла нийса новкъа нисбала. ولهم عذاب شديد في نار جهنم. Ткъа царна кечдина луьра чӀогӀа Ӏазап ду жоьжахатин цӀергахь. Оцу тӀехь дерзор ду вай, кхидӀа догӀуш долчу аяташкахь дуьйцуш дерш а мунепакъийн куцаш ду, уьш тӀаьхьа йогӀуш дарсана дита хьовсур ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.